Azul, azul. Alors, nuɣal-d. Aql-aɣ di la gare, la gare routière. Akka tettwali. Tamezwarut ad nsellem fell-awen. Sslam ameqqran. Anda tebɣum tilim, ur ẓriɣ ara amek i d-yettbin le direct ɣur-wen. Normalement xedmeɣ nekkini l'orientation akkagi. Ur ẓriɣ amek i d-yettbin ɣur-wen. Aql-i seddaw n ttejra di la gare. Ansi-yi ad d-nawi kan awal ɣef temlilit ara d-yilin ass-agi gar la JSK akked Mustɣanem ɣef 5:30. Bac kan ad nexẓer d acu les chances i tesɛa la JSK bac ad tfak di la deuxième place. Est-ce que dɣa tesɛa akkagi tezmer ad tfak di la deuxième place neɣ xaṭi? Nekk ur umineɣ ara aṭas, ur ḍmiɛeɣ ara aṭas, xaṭer neḍmeɛ ad tawi championnat deg unnar-is, twalam amek i texṣer. Mbeɛd l'erreur-nni, winna, amek i s-qqaren, n Madani. C'est flagrant, ur tizmir ara ad tfak la deuxième place, surtout tesɛa CRB deffir i d-itabaɛen. CRB tesɛa lferq yiwet tneqqiḍt d la JSK, tezmer ad d-teqḍeɛ la JSK. U diɣenni tesɛa, amek i s-qqaren, le match contre Lmuludya Wehran. Lmuludya Wehran ur tesɛi ara aɣbel ameqqran bac ad teɣli, tandis que Mustɣanem, ma texṣer ass-akini, ad teɣli. Alors, ɣef wayakini, icebba-yi-d Rebbi, Mustɣanem ur tettaǧǧa ara l'occasion, ad s-tefk l'occasion i la JSK bac ad d-terbeḥ deg unnar-is. Eh oui, JSK tḍeyyeɛ aṭas les occasions bac ad tawi championnat, bac ad terbeḥ championnat, u bac diɣenni au moins ad tfak deg umkan wis sin, imi deg unnar-is aṭas les matchs i texṣer, aṭas les matchs nuls i texdem, tḍeyyeɛ aṭas tneqqiḍin. Ayɣer? Axaṭer les joueurs-ines, tamezwarut l'entraîneur, tis snat les joueurs diɣen. Wa d les joueurs ḍeyyɛen des occasions en or. Taneggarut, teẓram d tamlilit-nni, anda wen-id-nniɣ, wen-id, surtout l'erreur-nni monumentale i yexdem Madani. Yezmer ad iqerreɛ aballon, yeǧǧa ajoueur n la JS Saoura iɛedda dans un boulevard, bac mbeɛd wwin-d le but. C'est égalisé, u mbeɛd rnan-d wayeḍ i s-irebḥen. Donc, voilà. D wakini akk i d-icebba Rebbi belli la JSK ur ḍmiɛeɣ ara nekkini ad tfak di la deuxième place. Icebba-yi-d Rebbi d CRB ara d-yalin ar la deuxième place. Ad d-tɛeddi zdat la JSK. Xaṭer la JSK tettḍeyyiɛ aṭas les occasions deg unnar-is. Deg unnar-is i tḍegger les occasions. Tewwi-d anda nniḍen, mais deg unnar-is i tečča tiyita. Tura contre Mustɣanem, c'est une autre histoire, nniɣ-awen. Axaṭer Mustɣanem, il est menacé, attan deg umkan wis tlata uqbel aɣelluy. Donc, ɣef wayakini. Lḥaṣun, ayak akk ad d-uɣaleɣ ɣur-s s yar 12, dans une émission ara d-xedmeɣ, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekim. Bɣiɣ kan akka pour marquer le retour, ass-akini, aql-i di la gare, la gare routière, la gare n Buhinun. Donc, c'est l'occasion. Nniɣ-as imi qqimeɣ dakini i tili, uqbel ad ruḥeɣ ad dduɣ lbus ad aliɣ ɣer la ville, nniɣ-as ad qqimeɣ yid-wen, u ad d-awiɣ awal akini. Bien sûr, ad d-uɣaleɣ mbeɛd diɣenni ɣef lmerkaṭu i d-itteddun, anwi d les joueurs ilaqen ad ruḥen, anwi d wid ara yeqqimen, d acu i tezmer ad t-id-tawi la JSK, d acu n les joueurs i tezmer ad d-tawi. Donc, ad awiɣ akk tafayakini, ma yebɣa Rebbi, tura, bon, pour le moment, donc, nniɣ-awen-id kan ad nexdem l'émission, qqareɣ-awent-tt-id. De toute façon, même imi ara ifak le match, ad d-nuɣal akkit ar teqsiḍin-agi, à la fin du match contre Mostaganem. Ma terbeḥ la JSK, neɣ tewwi-d match nul dihin di Mostaganem, rrbeḥ a tafat akken qqaren d lɛali. Ma texṣer, nekkini, nekk ur umineɣ ara, yeɛni, ad d-awiɣ un bon résultat dihin di Mostaganem, akken bɣut tetturar. Rnu-yas, akken teẓram, l'arbitrage ɣef uqerruy-is Gamuḥ. Gamuḥ meɛruf di la JSK, ur tt-iṛeḥḥem ara. Ad yexdem lxedma-s. Balak yesɛa lḥeqq deg wayen yettdisidi. Meɛna nekkni, les supporters, surtout n la JSK, ẓran belli Gamuḥ ur iwulem ara i la JSK. Donc, yeɛni, c'est un coup izemren ad s-ifk tiyita i la JSK. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat. Ken-ǧǧiɣ teṣṣawa akini la gare.